Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, kaji 28 kaw na 30 hta na rai nga ai. Kaning rai nme law, nye a kandang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu tsun shadum ai gaw, amu n galaw ai wa gaw, shat mung n sha u ga, wenyi lam hta e mung, sumsing mungdan du mayu ai wa gaw, tinang a hkum tinang nyet kau ra ai, bai tinang a wudang hpai let, shi a hpang hkan nang ra ai, htani htana asak lu mayu yang, tara lam ni hpe hkan shatup ra ai, masha ni hpe tsawra matsan dum chye ra ai, alu atan ni galaw ra ai, nga nna Madu Yesu tsun ai. Shaloi jang she, tinang a yaw shada ai bandung du na re. Ya ten yawng gaw, myit ru she hpa lam ni law la nga ai, mungdan masa majaw hprawng koi yen hkawm ra ai, lu na sha na myit pru ra ai hte, sak hkrung nga pra sai hpe, Karai Kasang gaw, hki ba lit li hkrum ai ni, ngai kaw sa marit, ngai nanhte hpe ban sa jaw na, nga nna ga sadi hkam da nga ai. Anhte ni n dang di lu ai hpe, Karai Kasang hte sak hkrung hkawm sa let, lam shagu hta tawt lai lu hkra, shakut hkawm sa nga ga law.